Análisis, opinion, entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko, entrevista ku. Objetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Dunando bo konfiansa. Entrevista ku. Di tur un poko. Bonochi kinan na Hulanda, un felis merdia na Kòrsou. Nos ta live ku señora Marbella Felipa, presidente di sindikato DUN. Mi tambe ta kompartí e programa den WhatsApp kanal i tambe WhatsApp channel nan. Anto tambe di e grupo ku nan na Hulanda, ke men si bo ta biba na Hulanda kalke kos, manda nos un WhatsApp, bo tambe ta haña tur e programanan ku nos ranka sali kuné. Mas bete i kaba, mas bete i kaba, amo amo a drenta kas awoi. Mi ta por falta un kos, ta lus mi sende. Nos ta bay combersa awe riba enseñansa. Mi a bisa den e temponan aki mi ke dedica un tiki tempo na e desaroyo di enseñansa, mi ke dedica tempo na aña escolar nobo. Nos ta tende hopi cos, nos ta mira hopi cos, noticianan aki aya, pero ta bon pa nos tende esunnan cu ta den e field. Kon nan ta prepará pa aña eskolar nobo? Kiko ta e espektativanan? Ki ta e kosnan ku ta kanando bon ku mester mantené? Pero tambe kiko ta e kosnan ku por ta tin kambio? Kiko ta on short term? Kiko ta on long term? Ke menti nos ta bai kòmbersá den e rat i ora aki ku un persona no deskonosí aki nan serka nos, Marbella mi ke menti ta hopi konosí. Serka nos sigur tambe. Anto nos a mira dun lanta, nos ta masha contento di mira con mi ta mi ta aprecia hopi mira e e team di e sindicato aki. Bo ta mira un un trabou hunto, bo ta mira un grupo di hende fuerte para dedica Tin ora mi sa bo tin mes skerpi of ta pasobra ta duru verbalmente, anto por ta tiene pone nan un tiki no leuk, pero bo ta para pa algo bo mester ta fuerte den e kos ei. Anto e kos ei duna mi of ami tambe masha apresio mes pa e sindikato aki. Mi a kaba ku tur e sharing ku cross post ku tur e kosnan ei. Ami wak. Anto mi ta bai start. Anke awor ki mi ta yanda un potrèt aki di di eclipse lo a kuminsá kinan na Hulanda kaba. Si bo ta sigui nos ei, tin un bista wak si eclipse ta den ei kaba akinan na Hulanda. Mas Bea, kon ta ku bo? Bon nochi, seka bo stan. Aki banda bon tardi. Nè mi tin bisa ku probablemente ora asina ki esnan hopi interesá lo ta pafó ta wak shelu banda di bosnan ei. Pasobra mi a komprendé ku ta rònt di e oranan ku nos ta papiando aki e ta yega su máksimo. Korekto, si. Rònt di kuarto pasá di kuarto pasá di ocho. Mi ta papiando ku bo anto mi yu ta mi yu ta manda mi un potret na su kas kaminda ku Ya ta el a kuminsá e banda nai si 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 ta bindi. Interesante unda mi señora bai for nan tambe ta saka un par di potret ku nos haña un beka algos nos kompartí ku esnan ku ta sigui. Mas bella aña eskolar binti binti seis binti binti shete ta bai start un bes aki. Mi sa kuantu dia mas falta pa vakansi? Kuantu dia ki dia skol ta kuminsá? Bon, bo puntra un kolega di enseñansa kuantu dia falta pa skol kuminsá, bo ta buska problema. Bo ta, bo ta buskando problema. Den su vakansi bo ta manda e pregunta. No, pero um, skol ta kuminsá otro siman djaweps, dia 20, 20 di augustus, kos ta start aki nanan. Pero pa. trahadónan den enseñansa ya ora asina ki algun kolega ya ta na boka di trabou drechando nan lokal etcetera. Òf ta warda kuminsamentu di otro siman pero laga nos bisa e siman di di diesshete di ougùstùs esei ta e siman kaminda tur kos ta bai start pa e aña skolar aki. Bo ta kòrda un par di aña pasá m'a traha un post riba Facebook m'a konta kon dushi bida dosentenan tin ku kiko ku fakansi largu awèl no ta poko dosentenan a kome. Problema. Problema ta buska. No ta poko nan a kome mi riba Facebook m'a konta ku awor ku bo sta na fakansi frigider di mayornan ta keda habri sera pa bo sta na fakansi lusnan ta keda sende no ta poko nan a kome mi riba social media pa motibu dje post. Si bo kende ki problema, papia di, papia di vakantie di trahador den enseñansa, anto bo ta haña bo ku nos. Sí, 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 Riba no. bo, sabiendo No lanta envergadura di nos trabou. No lanta ku un tanta hopi serka den e mundu di enseñansa, dus mi sa kon importante e periodo di vakashon ta. Awe pa kolo mi a skibi un post un diki chistoso ei di mi ku un amigu di mi ku nos a topa den banki skol na skol básiko Sint Paulus. Nunka nan ta laga nos sinta, i fòs man, nunka nos por a sinta den klas man di otro. No, al final nos dos ta keda bon, asina bon amigu, te ku nos a traha huntu na telebishon, ke tu bai trahando huntu, e na Boneiru, ami na Hulanda. Pero ta for di ku e skol e kos a kuminsá ku men di tin ora bo sa kon bo ta balorá e e e dosentenan e loke nan a mira e tempu aya. Awor, mi ke sa no, kiko ta e kos ku bo ta bisa ta bayendo bon den enseñansa, Maribel? Bon pregunta. Wak, e loke personalmente nos ta eksperensiá komo semper alentador ta e e diehardsnan ku trahadó di enseñansa pa definishon ta, pasobra pa bo keda den sektor di enseñansa apesar di sirkunstanshanan ta pa definishon bo ta un diehard. Mi ta bis'é asina ku no ta un promoshon pa nos profeshon, pero mas bien den kuadro di hasi outokritika. Enton manera bo bisa korektamente den bo introdukshon, ora bo ta para pa algu, probablemente lo bo ta bisa algun kos ku otronan no ta haña masha great òf leuk pa tende, pero ke asi sea. E loke nos ta eksperensiando no ta niun tiki leuk ni agradabel pa biba, pues nos ke un kambio den esaki, anto tanten no bin kambio den esaki, Javier, nos lo keda pusha, nos lo keda primi i nos lo keda señalá e kosnan ménos dushi den orea di algun hende ku e fin pa e kambio aki por keda kristalisá for once and for all. Bo a menshoná e diehardsnan ei. Ora papia di diehards no, pasobra ora ora mi mi papia di un docente mi ta sali for di e punto di bista di mi docente ku mi a referí awe na dje pasobra ta e ta kere mi docente di semper, mi ta sali for di punto di bista mi tanta ku ta hof di skol, mi ta mira hendenan ku semper bai ku pashon pa enseñansa, hendenan ku vokashon pa enseñansa, poko dia nan for Zimmerman den e kaso ku Denise Zimmerman a hasi aña, ora mi bai duna pabien mi por a skibi ni bo. Ke ta bai mi ta skibi juf, pasobra e respet ku bo ta keda kuné pa e dosente ei. Awor, e diehardsnan ei ta e hendenan ei mi tin konsiderá den enseñansa? Bon, sin mas, nos ta papia di epokanan ku ta kambia, e forma i e relashonnan tambe ta kambia. Si ántes ami ku bo no tabata topa nos dosente si no tabata na skol, Awor aki bo ta topa nan riba Facebook, pues riba un base regular anto den ambiente i òf esferanan ku normal ami ku bo lo no a mira nos dosentenan. Anto esei ta trese un dimenshon otro den e relashon entre maestro i alumno pero entre maestro i studiante tambe. Anto loke ta hasi mas importante ku nunka pa e norma i balornan ku keda inkulká den nos pa tene mas duru ku nunka na esakinan. Pasobra esei ta bai ta determinante den e era nobo ku nos ta biba aki, kaminda e límitenan no ta meskla ku un kuarenta, sinkuenta aña pasá. E ta bai ta fundamental, esta e norma i balornan ku nos a lanta kuné, e ta fundamental i e ta keda fundamental pa keda traspasá esaki na nos yunan, pero komo maestro na nos alumno i studiantenan, pa nan por pa e norma i balor aki ta e e fundeshi ku ta yuda nos karga e fenómeno òf desaroyonan nobo i modernonan aki. Sí, sí. Mi ta, mi ta, mi ta keda na e diehards ei, no. E diehardsnan ei, no, nan, nan approach na e mucha di awendia ta otro, nan forma di duna les awendia ta otro, nan materialnan ku nan tin disponibel pa duna les ta otro. Um, kisas e ta te hasta menos di lokual ku tabata tin den nos tempu. Kon e diehardsnan aki ta hasi kumpli ku nan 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 pashon tur dia, sabiendo ku tòg e kosnan ta otro awendia den enseñansa? Bon, esei ta un di e e luchanan ku nos ta hibando pa nos tin e materialnan adekuá, anto pa no ta e maestro tin ku bai kada bes su saku pa kumpra kosnan pa e por brinda e enseñansa ku e lo ke pasobra e no ta haña e mesun materialnan aki na su disposishon. E loke ta mas remarkabel ta ku e mesun realidat aki, esta falta di material òf material adekuá, ta dependé na kua skol bo ta. No dependé kua schoolbestuur, hè. Pasobra tin un diferensha entre skolnan bou di e mesun schoolbestuur. Anto e realidat amargo aki ta otro kos ku ora bo bosifer'é no ta zona agradabel den algun su orea, pero Javier si nos no trese e kos aki, si nos no trese e kosnan aki asina aki den publisidat no ta bini kambio ni ni un dia so riba esa riba e puntonan aki. E ta asina. Koleganan ku a eksperensiá di ta na bou di e mesun schoolbestuur, depende kua skol nan ta traha, nan tin otro benefisio, nan tin otro realidat. Anto e desigualdat ku tin den enseñansa ei, ora ku nos a kere ku ta bin un Laga nos bisa un solushon struktural na dje, a bini solamente a agravá e situashon dor di bini ku asina yamá enseñansa liber. Esei ta un tópiko ku ami ku bo a yega trata un par di bia tambe. E enseñansa liber ku a demostrá di den práktika ku solamente a agravá e situashon. Pasobra e enseñansa liber su meta ta noble, esta percura pa igualdad den enseñansa, pero ora bo crea un structura igual pa un y tur, den un situacion desigual, bo ta haci e desigualdad solamente mas grandi. Pasobra bo ta trek un liña bisa aki nos tur ta start, aki tur hende tin cu start, of aki tur hende tin cu yega. Pero e comienso di cada un di nos ta distinto. Ta nifica cu caminda bo trek e liña ey, depende unda ami cuminsa of unda abo cuminsa, e liña ey lo ta husto of netamente inhusto. Anto esey enseñansa liber tabata y ta. El a trece igualdad den un situacion desigual. Pasobra si bo bisa ningun mayor no tin no di paga nada mas, ta nifica cu e mayor cu si por, cu e mayor cu no por, bo ta dunando e mesun trato, consecuentemente e scolnan caminda tin mas tanto mayor cu no por y cu ta depende dje entrada extra aki, a perde un, laga nos bisa, a perde un, un grip, un fuente cu nan tabata usa pa por crea igualdad den, den e scolnan. Anto, atrobe, e enseñansa liber ta un idea noble, pero ku den su ehekushon no a tene kuenta ku bo no por trata tur hende igual siendo ku nos ta desigual na otro. Bo ta agravá i hasi e desigualdat solamente mas grandi. Bo sa den preparashon awe pa e programa eigenlijk pa mi ta pa mi ta mas honesto mes mi tin ku entrevista bo mi no ta prepara masha pasobra mi ta kere mi por komprende bo hopi fasil ora bo ta papia di tur e añanan ku mi a tende bo i entrevista bo pero ta pasa mi dilanti awe un komunikado di di minister plenipotenciario na Washington ku maña masha noble mes e komunikado pero Mi ta mesora mi di e e atrobe nos ta bai riba algo over di di studiamento y banda na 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 Merca o kiko bo loke pa pa deporte nos bisa ta un kos ku nos tabata tin en place kaba nos a hasi politica batie kibrele na werki anto awor ki nos ta bin kune probablemente den un bachi otro bin ke mesun kos of mesun base aki bek atrobe. Enton, ora mi tende bo bisa wak over di e e asuntu di enseñansa ki mi ta bisa ta manera ku ta tur kos nos ta hasi nos ta sni ku den enseñansa pasobra hopi kos segun ami nos tabata tin bon den enseñansa. Nos a bai skohe un sistema te hasta un tempu pasá ku al final a resultá un desastre pa nos enseñansa. Kon nos Pues ta aki hasi ta e ban bèk? punto ku lamentablemente nos tin e mala suerte di ku no ta tur bia ta skucha esnan ku tin ku wòrdu skuchá. Ta skucha esnan ku probablemente ta papia e kosnan great, e kosnan ku ta dushi den nos orea, anto esnan ku bo tin ku skucha, anto ku bo tin ku hala mas serka posibel, bo ta tene sea leu òf te asta bai dje leu i di trata di silensiá nan mes. Anto e kos ei, Javier, el a bira un fenómeno ku ta un desgrasia mundialmente, no ta na Kòrsou so, pasobra bo hasi un análisis den dirigensha i liderazgo mundialmente, bo ta mira ku e manera hostil ku ta atendé ku esnan ku ta krítiko òf esnan ku ta bisa algu otro ku esnan na poder tin gana i tende, e manera hostil kon ta trata nan ta un refleho di un falta di demokrasia i un falta di biba demokrasia manera debe ser. Anto e silensiamentu òf e manera hostil di trata e bosnan krítiko ta kondusí ku nos ta haña nos ta biba e historianan di nobo, pa klishé ke ta zona, pasobra nos no konosé nos historia. Anto, te na ora ku e frase ta zona klishé, nos tin ku ripitié, e echo ku nos no konosé nos historia, anto nos ta silensiá esnan ku sí konosé e historia. Anto kisas ta vosia ora bo ta dal e stap den un direkshon di, Ey, nos a pasa e banda un bia kaba. No ta asina, òf tene kuenta ku tal kos. Na lugá di skucha e bos krítiko ei, bo ta konsider'é, No, e ta torpediando, no, e ta bezig ta boikoteá, no, e ta negativo. Na lugá di skucha determinantemente pa wak an mihó mi no dal e stap den e direkshon ei pasobra e persona aki ku tin e konosementu aki sa mihó, anto el a bisa tene kuenta ku tal kos, nos no ta hasiel. Nos ta hostilmente silensiá e bos krítiko, anto ki ta pasa? Abo ku no ta den e espasio, abo ku ta den na maneho, ku tin ku skucha kiko a pasa un tempu, siña for di loke a pasa, ta silensiá e bosnan ku por bisa bo ki a pasa, kon e ku a pasa, na unda e kos a pasa. Anto e ora nos ta biba nos historia di nobo. Anto esei ta tresiendo kuné ku nos ta keda den un sírkulo visioso sin ku nos ta bai dilanti. E impreshon ta ku bo ta moviendo, numa ku bo no ta avansando. Papiando di sírkulo visioso, m'a kuminsá pensa ku nos ta den un sírkulo visioso di ku e faltamentu di dosente ei ta tur tur aña pa dékadanan nos ta papia riba e kos aki na komienso di aña eskolar, nèt den porta ora vakansi ta bai kaba por sierto, mi sa ku último ei den konferensia ku tabata tin tambe e tema aki a subi dilanti, un skolbestuur a mustra kon nan a solushoná e tèst leu ku nan tabata por. E diskushon entre skolbestuur ku mandatario etsetera riba riba e asuntu aki. Anto awor aki e loke solamente fenomeno ku ta nobo segun ami aden ta e fenomeno di Boneiru. Ke men segun mi e faltamentu di di dosente ei fi ten ku nos ta bai skol ku buskamentu for di Surinam ku buskamentu for di unda tur e kos ei ta konosí kaba. E úniko ku a bin aserka awor aki ta ku ta bus of ku nos ta bai Boneiru awor aki bai bai trae nan. Bosnan komo dosente, bosnan ta sinti ku realmente ta falta di dosente tin of falta di material pa esnan ku tin hasi nan trabou mion, falta di sosten pa esnan ku tin hasi nan trabou mion? Unda ku bosnan komo sindikato ta mira ei? Bon, e loke nos ta eksperensiando ora ku mishi ku e tópiko aki ku ta ku ta mishi ku e tópiko pa solushoná esun ku a mishi ku e tópiko anto pa solushoná su problema, ke men di pa tene su vlur seku. Anto na lugá di wak e motibu, e orígen básiko i fundamental di e fenómeno tekort den het onderwijs, di ménos maestro òf di ménos koleganan profeshonal ku ta skohe pa e profeshon. Dikon mi ta bisa ku ta wak e di forma selektivo? Pasobra e tópiko manera bo a bisa korektamente fo'i tempu ami ku bo a bai skol nos tabata diskutiendo òf nos a tende e e asuntu aki. Mi ta bai mas leu ku bo. Mundialmente na diesnuebe 94 a deklará. 5 di òktober komo Dia Internashonal di Maestro i dikon? Pasobra for di e tempu ei e diskushonnan tabata andando riba e mesun tópiko aki. Anto e tempu ei tabata yam'ele òf tabata bisa ku e e profeshon e ta e no ta hañando su forsa mas òf e no tin e e mesun forsa mas. Konsekuensha ta entre otro ku ménos hende ta skohiendo pa e profeshon. Anto ku e meta for di e tempu ei manchu diesnuebe nobenta i kuater ku a proklamá sinku di òktober komo Dia Internashonal di Maestro pa promé biaha, un dis ku ku tabata resultado di un convention ku tabata tin na diesnuebe seis seis, ku nan di foi rumbo di dékada setenta. Esei e diskushonnan aki for di promé ku ami a nase, mi sa si abo, pasobra ami no a nase na añanan setenta, mi a nase despues, pero for di dékadanan setenta e diskushonnan aki tabata andando ku a redundá na diesnuebe nobenta i kuater ku a bisa bo sa kiko, ban proklamá mundialmente un dia internashonal di maestro pa gobièrnunan di mundu para ketu riba kon ta rehabilitá e profeshon. Anto si nos sa for di ki tempu e diskushon aki no na Kòrsou sino na mundu ta andando, nos ta haña hopi lamentabel e forma kon ta tratando e tópiko aki último dianan, pasobra el a keda n'ta mi, ta bo, ta bo, te, bon bisa mi, mi ntende. Loke nos mester di dje, Javier, ta pa nos para ketu na Kòrsou i analisá ku e profeshonalnan ku e diehardsnan den field, kon nos ta ban deal ku e profeshon aki i kon nos ta ban deal ku sektor di enseñansa den su totalidat. No ku e meta pa ku e otro den kabei, sino ku e meta pa te na ora nos tin diferensha di opinion, nos sinta ku e madures i profeshonalismo nesesario anto hiba e diskushonnan ku otro, anto yega na posibel solushonnan i apuntá kada un di nos, sindikalismo, bosnan komo sindikato mirando bosnan ròl, bosnan trèk e proposishon aki, schoolbesturen, sabiendo kiko ta bosnan ròl, bosnan trèk e proposishon ei, gobièrnu, minister, abo ku bo ministerio, bosnan trèk tal proposishon, pero i e mayornan na nan turno meskos. Pero pone tur stakeholder huntu ban konfrontá otro ku ne realidat aki di moda ku nos ta sali afó ku proposishonnan ku nos tur por biba i karga kuné despues di a diskutí intensivamente, pero ku nos ta sali afó ku un draagvlak, ku bo ta karga komo konhunto esakinan nos ta ban p'e Asina ki nos ta ban hasié, anto nos ta repartí e tareanan di tal forma, kada un di nos salí for di nos ròl ta ban karga e mes un metanan aki di tal forma. Esei nos ta kere enseñansa mester di dje. Mi ta, mi nunka mas lo mi lubidá kon e otro sindikato di enseñansa den añanan 2000 kuater nai, m'a entrevistá e presidente dje tempu, por tantu mas despues, m'a entrevistá e presidente dje tempu ei, òf ku ta tei, te hetu bai tei, ku ta tin skarsedat di dosente pa gimnasio. Anto ami a kuestion'é, mi ta bisa, pero bon por bin bisa mi awor aki den porta di komienso di aña eskolar tin skarsedat di dosente pa gimnasio, pasobra esnan ku a bai ku penshun e tempu ei, pasobra hopi a bai ku penshun, esnan ku ta duna ami gim na skol, esnan ku ku binti aña primé ta duna ami gim na skol nan a bai ku penshun. Nos mester sa ku aki binti aña e nene mester a bai ku penshun, nos mester a kuminsá traha riba e e e e e profeshon ei kaba. Anto meskos ku dosente, nos mester sa ku tin un kandidat tin ku bai ku penshun atrobe próksimo aña eskolar, sin konta esnan ku ta haña oferta bunita pa bai otro kaminda. Pero un kaminda segun ami, mi sa, mi no, ami no por komprendé ho den lógika di bida ku tur aña nos ta bisa nos tin skarsedat di dosente sin ku na komienso di aña eskolar nos kuminsá hasié un tiki otro. Bon, meskos ku skarsedat di dosente tin e tópiko i òf fenómenonan uniform di skol, tin e otro tópiko di ta bin e aspekto di huiswerk, ta bini e aspekto manera nos bisa kaba e tekort den enseñansa, ta bini e tópiko no no tin sufisiente ora pa maestro, den mes un diskushon di no tin sufisiente maestro. tin e mesun diskushon, no tin sufisiente ora pa tur maestro. Ke men di somewhere somehow e tekort na maestro un kaminda ta bira tin maestro dimas riba sierto materia. Ke men di ta diskushonnan an e 27 ora pa VSBO, paso e fenomenonan aki ta fenomenonan ku ta perkurá pa desigualdat den enseñansa, desigualdat den trato dje mes un profeshonal den enseñansa ku awe nos ta yora bisa ku tin di ménos òf tin tekòrt. Pero e mes un profeshonal den enseñansa aki, Javier, ora ku mi wak eks alumnonan ku ta drentando e profeshon, anto ku ta hasi mi hopi kontentu pasobra e kabei blankunan, ounke mi ta hasi mi bèst pinta, pero e kabei blankunan t'ei ketu. Anto e ta yena mi ku orguyo ku eks alumno ta skohe pa e profeshon aki. Anto ora ku nan bati na porta, na lugá di nan splika mi, konta mi kuantu satisfakshon nan tin den nan trabou, nan ta bisa mi, Jefrou, wak ki kiko mi a haña komo komo kontrato. Anto mi por wak e kontrato ta dunando e hóbennan aki part-time job den enseñansa. Ke men di a base di ora ta duna nan un kontrato. Banda di un kontrato temporal manera ta tur sektor laboral tin, bo por ta sali ku un kontrato fiho, pero banda di e kontrato temporal e ta un kontrato a base di ora. Bo ta refiriendo por ehempel 23 ora ku 17 ora pa siman asina? Sí, pasobra den enseñansa ta dos tipo di skol tin. Skol basá riba 27 ora i skol basá riba 32 ora. E 27 ku 32 ku nos ta referí na dje ta e asina yamá lesurennan, contacturen. Te mende ora bo haña un rooster komo dosente, bo rooster mester tin 27 ora òf 32 ora ku bo ta dilanti klas dunando lès. Anto e otro oranan pa kompletá e 40 ora di trabou di un full time baan, e otro oranan ei ta oranan di preparashon, oranan ku bo tin kontakto ku mayor, oranan di reunion, etcetera, ku nos tur sa ku no ta sufisiente. Pasobra un skol, un kolega ku tin 32 ora, tin ku traha 32 ora pa e por tin su full time baan òf full time salaris, en ta ocho ora so di su bida ta sobr'é pa siman pa deal ku tur e lokenan ke tin ku deal kuné. Meskos ta konta pa esun ku tin 27, no ta e sobrá 13 ora na e so e ta kupa ku enseñansa te pa bisa an esei ta kompletá su 40 oranan. Nos ta bula e 40 oranan ei pa siman by far. Pero esei ta un otro tópiko i un otro diskushon. Pero biniendo bèk na e kontratonan part-time aki, E echo ku e kolega no ta yega ni na e 27 òf na e 32 ora ku e tin ku para dilanti klas, ta dun'é e kontrato a base dje oranan ku tin stipulá ku e por para dilanti klas, sabiendo bon bon ku su trabou no ta enserá solamente e oranan pará dilanti klas. Dus a base di kiko te na ora bo tin, pa mi bisa algu, 20 ora pa un docente cu ta traha na un scol di 27 ora, a base di kico bo ta dun'e un contrato di 20 ora? Bo sa bon bon ke tin cu haci mas ke 20 oranan cu bo ta butando den su contrato, toch? Paso esun di 27 cu 32 tampoco no tin 40 ora, pero e ta full time ban e tin. Ke men di e fenomeno ey y e trato ey e hobennan cu a scoge p'e profesion aki ta hañando, ante mesun schoolbestuurnan ta bin di den prensa bin yora ku tin tekort òf bin bisa bin kompará nos salario ku esun di Boneiru. Ku bo duna nan e trato aki no, bo duna un profeshonal hóben e trato aki, kon bo ta kere ku e ta keda den enseñansa? Anto pa despues bo me yora malai ku tin tekort. E kosnan aki ta disgustá hende anto pone ku hende tin ku bira fèl, anto nos ta bir'é ku outoridat. Pasobra e ta inaseptabel ku ora bo ta haña un hóben profeshonal ku ta skohe pa e profeshon, sabiendo over di kiko nos ta papiando, entre otro e tekort, bo ta duna e trato aki na esnan ku tin ku tuma over pa mi ku bo por baha ku penshun. Abo no, solo di onderwijs. No, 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 no. Bewuste keuze mi ta kere disi tabata e tempu aya. Mi a mira, mi a mira kon duru mi tanta tra, mi tanta nan a tra di onderwijs. Kiko ta solushon? Paso mi ta imaginá ku bosnan no ta haña presupuesto di di un schoolbestuur mira bosnan ta un ta haña. Kiko ta solushon pa un situashon asina aki segun abo? E loke nos a bisa un ratu pasá. Ban sinta huntu komo stakeholder anto trata e tópikonan aki huntu. Pasobra e problema ku schoolbestuur tin pa ku ora no sufisiente, ku nos a menshoná awey ku ta kondusí na duna kontrato part-time, e fenómeno ei komo profeshonal, komo sindikato ku ta representá trahadó den enseñansa, nos ta eksperensi'el e otro. Nos tin otro ideanan kon pa deal kuné. Pero e schoolbestuur ku ta ku tin ku dependé di un VNV-stelsel, ku ta e struktura i e instrumento ku ta usa pa finansiá enseñansa, ku ta outdated, su manera kreativo di solushoná e sèn ku kisas e no ta yega pa tur kos ta dor di kòrta den posishon hurídiko di e profeshonal i duna ofresé nan ménos ora, ofresé nan part-time baan òf ofresé nan kontrato part-time. Esei ta e manera mas kreativo ku tur e konsekuensha ku esei ta trese kuné na entre otro tekort òf demotivashon den enseñansa. Enseñansa, sí. E ta, e ta interesante pa wak si por yega na solushoná tipo di kosnan aki, paso ami manera mi a bisa semper, bo sa koki di mi, tur problema ku e pais tin ta via enseñansa bo ta bo ta kuminsá solushoná nan. No tin nada pa ami ku bo no ta solushoná via enseñansa. Bo, si bo tin un hende eduká na nivel, bo sa ku tur kos den bo pais ta kana na òrdu. Pero ta blijkbaar nos no ke e kos ei, nos ta preferá hasi otro kosnan, invertí otro kamindanan na lugá di di invertí den enseñansa. I de fakto bo mes ta bo mes ta tresiendo e solushon. I e solushon banda di tin un maneho ta invershon den enseñansa. Ta na momento ku bo invertí sufisiente, pero a base di un maneho si, no invertí djis pa invertí, unda bo ke bai, kiko bo ke logra ku bo enseñansa, a base di unda bo ke yega ku bo pais, ante ora ei bo ta mira kon kosnan lo bai kana. Pero atrobe tur kos ta kai lanta si nos komo stakeholdernan den enseñansa bini huntu a lo ménos dos bia pa aña eskolar pa trata e puntonan aki anto evaluá. Sí, sí. Unda bo ta konsiderá ku e dosente òf bosnan komo sindikato tin tin ta konsiderá mas, mi usa palabra en hulandes, den un pijnbank? Serka schoolbestuur òf serka maneho di pais ku ta gobièrnu ku tin ku manehá enseñansa? Unda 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 tin mas doló pa bosnan komo dosente? Bon, ta meskos bo puntra kita mas erg, kòrta un brasa òf kòrta tur dos? Pero ora ku nos hasi e e análisis aki, pa nos nos ta pone tur dos huntu, nos no ta separá nan for di otro, pa e motibu simpel ku ora papia di maneho di enseñansa, bo tin maneho na nivel di pais, ku ta gobièrnu, lesa minister di enseñansa ku su ministerio, anto bo tin maneho na nivel di direktivanan di skol. Ku nan na nan turno tin ku ehekutá loke ministerio of komo gobièrnu keda delineá, anto den ehekushon di esaki nan tin e outoridat pa deal ku kon kon nan ta bai voer uit, kon nan ta ehekut'é i kon nan ta bai ehekut'é, nan tin e outoridat pa nan usa nan kreatividat den esei. Anto lamentablemente no ta tur ora nos ta eksperensiá e kreatividat aki manera debe ser, manera por ehèmpel e kontratonan di ora, part-time ei, pa deal ku fenomenonan ku na nivel di maneho, na lugá di sinta ban wak ku nos ta solushoné strukturalmente, esei ta trese kuné ku huntu ei esta e maneho na nivel di pais huntu ku maneho na schoolbestuur nos ta eksperensiá e dolónan aki. Pasobra te ainda no ta skuchando sufisiente di esnan ku tin ku ehekutá den field e trabou. Ta skuchando esnan ku ta ehekutá na nivel di maneho ku ta schoolbesturen, pero e profeshonalnan den enseñansa te ainda no ta skuchando nos sufisiente. Anto Javier, mi no ke pa nos sinta kòmbersá ku otro asina aki. So, ora nos papia di skucha no sufisiente, nos ta papiando di ban tene reunionnan di trabou kaminda ta. ta respetá otro su manera di mira i pensa e situashon, anto kon nos ta deal ku e situashon yega na na solushonnan, na palabrashonnan kon nos ta ban deal i kon kada ken ta bai hasi esaki den ehekushon. Esei nos ta referí na skucha sufisiente, pasobra tene reunion ku nos tur luna na moda di papia, anto ora nos sali fo'i djenanan kos ta sigui manera nada un pasa, ta tantu bal. Mi a yega di papia ku un un politiko ku tabata minister di enseñansa un tempu, ta di ku mi tende, nada no ta bai kambia na Kòrsou di enseñansa pa próksimo dékadanan, pasobra nos tin muchu direktiva di skol. Koe ta manera un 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 speelveld, anto tur hende ta hisa nan bòpchi benta riba nan, anto pa kore tras dje bala ku yama enseñansa, pasobra tras dje bala ei tin poko plaka tambe ka tin. Tin un kos ku nos tin ku hasi einan na Kòrsou, esta por ta kòrta den direktivanan di skol, join direktivanan di skol huntu. Nos tin ku hasi algu pa por ta e problema aki òf e situashon aki kambia. Esei tambe ta un di e tópikonan ku nos lo ke hiba huntu ku entre otro e direktivanan di skol i ministerio. Esaki no ta un kos ku bo ta bisa bo ta solushon'é dor di eliminá ambo. Aki ta tin shete, awor aki bo buta ife aserka ta ocho, ocho direktiva di skol ke mi kita, mi skrap sinku, ta sobra tres so, anto e problema bira tres. Pasobra no ta e kantidat di skolbestuur ta riba su mes ta e problema, ta e falta di maneho i direkshon. Esei ta e e problema Pero cada fundamental. un tin nan mes vision, anto e ora e ta difícil pa bo pa e mandatario pa bai traha ku diferente vision. Te hasta no, ami no ke esaki den mi skol, ami no ke esaya den mi skol, pero ta e gaya tin ku paga pa tur e kosnan ku bo ke. Sí, pero ta p'esei mes mi ta bisa ku e papiamentu huntu e ban sinta deliberá manera hende grandi profesional ku otro riba entre otro fenomeno di diferente schoolbestuur aki, anto kiko ta e reto ku esaki ta nifiká òf trese kuné entre otro pa ministerionan, Ministerio di Enseñansa. E tópikonan aki ta tópikonan fafelu i pisá, anto ku lo bo bisa mihó mi no trat'é, pero ora bo no trat'é e si ta trata bo. Anto e ora ei kiko ta kiko ta bira e e e e solushon? Ah no, tin ku skrap un par di schoolbestuur. Probablemente nos no ta bisa ku esei lo no ta un solushon, pero ban papiele huntu pa nos sa kon bin e kos ei ta problema, unda e problema realmente ta sintá. Pasobra nos para aki banda, manera nos ta eksperensi'é, depende kua schoolbestuur nos sinta na mesa kuné, Nos ta deal ku problemanan hopi serio den field, hopi otro. Tin un di nan ku ni a ni sinta nan ke sinta papia ku nos mas. Mind you, ku fo'i dia ku nos a hiba nan korte i gana nan den korte, nos tin ku reuní otro kaminda ku no ta na e schoolbestuur, edifisio prinsipal dje schoolbestuur, komo si fuera ke koe ta un problema. Javier, nos por pone, nos por reuní boi palu mes na moda di papia, Kon tal nos sinta i atendé ke kos ku bo tin gana di tende nos atendé kuné. Pero ta e tipo di mentalidatnan di mucha aki na nivel di maneho manchu di enseñansa ta trese kuné ku nos lo no por yega na solushon. Anto nos proposishon komo hende grandi i profeshonal ku nos si ta ta ban pone tur diferensha un banda, anto ban sinta papia ku otro serio i tuma desishonnan serio i ban karga huntu e retonan. Si no bèrdat nada lo no bai kambia. Sí, e no ta un idea por ta pa dun organisá un konferensha riba e topikonan aki komo sindikato, anto wak si boso a pone tur hende na mesa e ora ei manera hende grandi? Ah, segun mi, e solo hecho ku ta dun ta bai hasié, e ta bai bira un problema riba su mes. No ku nos tin problema di organis'é, pero lamentablemente esei ta realidat ku nos ta bibando aden sí. Mi ta kere sí sin mas ku mester tin un, laga nos bisa, ministerio ta esun yamá, meskos ku a organisá un enkuentro último i ku nos a bai Corendon, e nan nos a invitá nos tur, toch? Awor meskos ku a invitá nos tur na Corendon, e por laki ta Corendon. Invitá nos pa nos sinta, nos tur atrobe, sinta papia, tin diferente metodologia ku por keda apliká. kaminda bo por delineá i kanalisá diskushonnan fuerte, tópikonan pisá, pero di tal forma ku tur enbolbí i tur presente por duna di nan banda i yega na resolushonnan. Ta asina na nivel internashonal i mundial tambe ta sosodé. Kuantu bia ora ku tin konflikto entre paisnan grandi, esei ta e modelonan ku ta keda usá. Awor nos no ta den guera ku otro. Nos no tin un konflikto di magnitut ku tin hende ta pèrdè bida. Dikon nos no por yega den sektor di enseñansa na un di e strukturanan aki, un di e metodologianan aki pa trata e tópikonan ku nos ta konsiderá fèrfelu pa trata? Trata e tópikonan aki, yega na resolushonnan i palabrashonnan konkreto i repartishon di tarea. Dikon no por? Mester por. Pero esun yamá pa hasiele no por ta ni sindikato ni schoolbestuur, sino esun ku tin un maneho den su man, anto esei ta minister ku su ministerio. Sí. Na mi, na mi pasa pa e pregunta aki di Ashanti, tin skol basá riba religion katóliko, kultura, papiamentu etcetera, kada skol su bestuur ta diferente, e kurikulo ta meskos, ami ke pone aserka tambe e dosentenan ta meskos prepará pa si dado kaso un dosente bisa no mi debe traha na un otro un tipo di skol, e ta prepará, kapasitá pa por traha den tur skol? Sí, e kapasitashon di dosente esei ta sosodé di forma sentral, ke men einanan no tin un diferensha. E diferensha ta bai sinta na ora depende kua skol bo ta bai traha. E skol, depende na kua skol bo ta bai traha, den ki bario e skol ta situá, ki nòmber e skol ei tin. Anto lamentablemente, no ta importá kua skol bo studia, Ke no, no, ken, ken ta den, ken ta den e oudercommissie di skol, tur e kos ta un ròl. Ah, sí, exactamente. Sí, esei, esei ta, esei ta e, e loke ta determiná na e, e tipo di skol, depende kua skol ku, ku bo bai. Ke men ora nos bisa depende kua skol bo bai, e ta impliká tur eseinan. Kua skol tin oudercommissie, sí òf no, anto esnan ku tin oudercommissie, ken ta den e oudercommissie. Ke men tur e kosnan ei ta influenshá e realidat di kada skol di tal forma ku ora ka bin ku enseñansa liber ku a bisa ku no no ta tuma ouderlijke bijdrage mas ta trese kuné ku e skolnan kaminda tin e mayornan ku por duna pa kere nan ta keda sin duna nan ta organisá nan mes den e komishon di mayor na e skol anto atraves di e komishon di e mayor na e skol Kosnan ta sosodé na e skol ku na un otro skol kaminda e mayornan no tin e mesun rekursonan te na ora nan bini huntu komo komishon di mayor no por realisá e mesun kosnan tòg. Anto ata bo desigualdat ei. Ata e fenómeno enseñansa liber versus desigualdat ku a fortalesé e desigualdat. Sí. Pa nos, pa nos finalisá, tin algu ku bo ta bisa ku den e schooljaar ku nos ta bai drenta aki, esaki por ta ta un kos ku ta simpel, ta fásil òf ku ta lié ku nos por solushoná pa nos no tin ku bolbe diskutí riba dje na próksimo entrada di aña eskolar òf na siere di aña eskolar den kalgun kumbre atrobe etsetera? E kantidat di alumno den skol, den un klas. E loke ta permití komo kantidat máksimo, delete e e sifra patras, ni, ke meni, bo no delete e dos sifranan, e lastu sifra patras ei, pasobra dos digits e ta, binti piku, e lastu ei, delete, kambi'é hasiel e ménos. Hasiel e ménos. Awor aki, dependé kua skol, ki tipo di skol, etcetera, e ta binti piku, otro ta dies piku, pero laga nos kohe un tópiko manera bo proponé, e kantidat di alumno den klas. Hasi esei ménos, esei na su turno ta kambia preshon laboral den klas, di tal forma ku e maestro te na ora e tin asistente si òf nò, e kantidat di e preshon ke tin ta bira ménos. E tin ku bai kompañá sí ku renforsá nos koleganan su abilidatnan riba kon dil ku ménos mucha. Pasobra dor ku nos a siña kon bo ta dil ku un klas yen, ora diripiente bo haña bo ku un klas di ménos, bo ta bai, bo tin e tendensia di keda hasi e mesun kosnan, dje mesun forma ku bo tabata hasi ku e klas yen. Anto ora bo ta pèrdè eigenlijk e, laga nos bisa, bo ta pèrdè e. E balansa. Momentum, e, e, eigenlijk e esencia di tin un klas mas chikitu, e, e kosnan bon di un klas mas chikitu, kisas net net bo ta perdele for di bista, pasobra ketu bai bo ta keda apliká e metodologia di klas grandi. Anto esei ki ta diferensha den klas grandi, den klas chikitu, esei nos lo tin ku kombersá ku otro komo profeshonalnan kon nos ta deal ku esakinan mas mihó pa bo por saka mas tantu for di e alumno na momento ku bo tin un klas mas chikitu. Anto eseinan na asina aki riba entrevista ku nos no por bai deliberá riba dje, esei ta un tópiko ku nos ku nos komo profeshonalnan tin ku wak otro den kara anto bisa tende kon otro lo mi hasi e loke mi nan mi tabata hasi den un klas yen ku 30 mucha den, anto awor ku mi tin 20 mucha òf 15 mucha. Kiko lo mi hasi otro i dikon, anto ku ki resultado? Anto esei ta tópikonan ku den un konferensi na skol, un konferensha chikí den skol, bosnan ku bosnan komo profeshonalnan tin ku deal kuné. Pero biniendo bèk riba bo pregunta, un kos so ku lo bo puntra nos ku lo por solushoná, anto mesora traha riba dje, ta hasi e klasnan e loke ta aseptá komo máksimo ei, hasi e sifra ei ménos. Anto renforsá e kolega riba su didáktika den klasnan un tiki mas chikí. Bea, danki pa bo tempu. Konsientemente awe mi no a puntra bo di kaso den korte, mi no a puntra bo di di dosentenan. Konsientemente, pasobra mi ta kere tende bo papia di e otro kosnan tambe den enseñansa, pasobra mi sa ku abo ta bai dos, tres ora largu riba enseñansa masha trankil, pero mi ta desea bosnan i tur bo miembronan éksito ku e aña eskolar nobo. Mi ta bai sinta warda riba Facebook esun ku a fèrf su klas, esun ku a bin ku pèn ku schrift. Mi ta bai sinta wak tambe ora ki e e shownan ku un grupo di hende ta opta pa hasi pa parti tas pa promové nan mes su ego. Te hasta algun di nan pa haña voto, tas, pèn, schrift. Anto Mi ta kere bo konosé mi hopi bo e bandanan ku seka mi yunchi ku nan ta subi, ke mi nan to bai nou tur sa ku nan ta mand'é pa mi tampoko paso bo no ta hunga ku hende su doló seka ami, apsolutamente ku no. Pero mi ta spera ku e aña eskolar aki ku ki ora ku sindikato sali nos lo tende tòg algu ku bo ta bisa ok nos a krese, nos enseñansa a bai dilanti, nos dosentenan a bai dilanti. Mi no a bai ku bo riba salaris di enseñansa pasobra mi a mira, mi a mira ke me analisa ta siguiente aki, mi di no mi no ke bai riba e kos ei konsientemente pasobra mi sa kuantu doló mas bosnan tin komo dosente. Pero mi ta spera ku den aña aki nos por mira algun kambio. Sí. Bon, nos a mishi ku tur tópiko i tur aspekto un tiki. Sí. Ami tambe, honestamente, si personalmente, bo no sa tende mi bisa ami fácil, pero bij deze ami, of di ami ta usa e konsepto nos, Nos, danki sí. na e formashon sindikal ku Errol Cova a duna nos. Pero pa loke ta trata e parti aki, ami, Marbella Felipa, di kurason ta spera ku e aña eskolar ku nos ta drenta aki, ku nos ta ban logra muchu mas di loke nos a logra te ku awor. Anto ku nos mi ta referí na sektor di enseñansa den su totalidat. Pasobra tin asina tantu kos ku nos ta diskutiendo año aña den aña afó ku bo no ta mira solushon ni adelanto. Anto nos ta spera di kurason, mi ta spera ku e aña eskolar aki lo bai tin kambio fundamental riba mas ku un di e aspektonan aki pa nos no tin ku bolbe entrevistá, bin entrevista ku otro aña eskolar den e mesun temporadanan asina aki papiando e mesun kos aki. Te na ora nos papi'é, nos lo papi'ele menshonando e adelantonan. Esei di kurason ami tambe ta boga p'e. Sigur sigur, mi ta keda warda bosan komunikadonan, mi ta keda warda tur loke ta ta komunikashon di bosan banda, ku por sierto mi ta apresiá inmensamente e e forma ku bosan ta i kasi sigur mi kada bula siman, so ami ta studia ku nan diki, kada bula siman mi ta haña un komunikado di bo. Mi ta tin un par di belanta historia ku mi blijkbaar abo ta trahando den djesnochi djanochi nan ke tu bai ainda, dus mi ta sigui warda eseinan bin i lo mi keda publiká nan tambe. Danki, nos ta apresiá. Danki, te despues. Bon, ayo. Ciao. Nou, nos a conversa cu Marbella Felipe. Mi a bisa boso, mi ta bin un serie di programanan, e no mester programanan largo, asina ki cortico, papia riba e situacion di enseñansa. Otro siman cu Dios ke. Mi ta bai tin señora Royla Pierre ku ta e direktora di RK Schoolbestuur. Mi ta bai wak si despues di nana mi por haña mi por haña minister tambe pa mi por kombersá kuné. Mi ta ñanda yen potreat masha great mes di di e eklipse ei foi. Dus aki rato ora ku mi ba Mi mester bai wak pero mi ta bai subi un par di potret tambe di e eclipse ku ta tumando lugar akinan na Hulanda. Mi ta spera boso a disfruta un programa dushi, un programa relax. E siman aki no ta bai tur e programa pasobra mi ta poko druk, pero djadumingu sigur sigur nos ta klabá atrobe ku e programa ku ta hasi furor riba tur djadumingu. Shonnan danki, te despues.